Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid tiseft Tizi Uzzu, srid n wass-agi n 7 mayu 2019, anda awen-id-nḥawec, awen-id kra n lexbarat sya u sya, dagi di temdint n Tizi Uzzu, akk diɣenni ɣef leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-agi wis sin n waggur n Remḍan, ad ɣ-d-yawin lbaraka ncallah, ama nekni, ama kunwi, ama wiyaḍ nniḍen, ama wid akk icudden, i yeṭṭfen deg ubrid n Ṛebbi, i yeṭṭfen deg ubrid n ddin-nneɣ Lislam, u diɣenni wid ileḥḥun deg ubrid anda ma llan. Ihi, ass-akini, imahat ad d-nebdu ɣef kra, ɣef yiwen lexbar i d-yeffɣen ladɣa di la JSK, anda ass-akini tbeggen-d terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK lɣiḍ-ines ɣef kra isallen i d-itteffɣen sya u sya, anda c'est des fake news akken s-qqaren akkenni. Donc ass-agi la JSK terréagit-d, imi i d-tewwi, akka tettwalim deg ulɣu-yakini i d-isbanen dihina, d-isbanen l'écran-nwen, ma tettabaɛem did-neɣ srid. Ihi, tewwi la JSK ɣef wid i d-ittawin isallen ur ṣeḥḥan ara. Akka am akini, donc, ussan-akini, aṭas isallen i d-itteffɣen deg iǧurnanen, meɛna ur ṣeḥḥan ara, ulac akk, c'est des inventions, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la JSK, ma tebɣam ad wen-t-id-ɣreɣ, wid inehṛen neɣ zemren ad as-id-slen. Donc, fausse information rapportée par une certaine presse. Mačči akk d la presse, une certaine presse. D acu ur d-nnan ara JSK, ur d-nnan ara anwa iǧurnan exactement. Normalement, il faut le dire. Donc, la direction du club s'insurge et dément avec la plus grande fermeté les fausses informations relayées chaque jour par une certaine presse. Elle appelle les supporters à éviter de prendre pour argent comptant tout ce qui est rapporté sur l'actualité du club. Donc, la JSK, qqaren tanemhalt n la JSK, teqqar-awen, ur ttamnet ara ayen akk i wen-id-ttawin kra iǧurnanen, bla ccek, imahat ad ten-tɛeqlem. Donc, tenna-yawen, elle réitère son entier engagement d'informer au moment opportun, normalement, la tɣelṭa dinna, les supporters sur toute décision que sera prise concernant les recrutements, les départs et autres sujets liés à la vie du club, et cela via le média officiel. Le média officiel, i nessen akka tura, ɛla kulli ḥal, tenna-yawen la JSK, ad d-qqareɣ, i d-qqareɣ akkit, belli ayen akk yeɛnan les recrutements, les départs, ayen akk yeɛnan tamɛict akk leqdic n terbaɛt la JSK, ad d-yeddu di le média officiel-ines, di lḥaqiqa, d la page Facebook-ines, la page Facebook, akken teẓram, tettwassen tura, donc, la page Facebook, neɣ di la chaîne web, la chaîne web Jeunesse Sportive de Kabylie. Donc, ad d-qqaren, ahat, ma yella ur d-yeffiɣ ara dinna, ayakini ur ttamnet ara. Donc, mbeɛd, tenna-yak, pourtant, donc, llan kra n lexbarat i d-wwin belli imahat ad d-yuɣal Uqasi, ad d-qqaren la JSK belli cette histoire de conseil de discipline diɣenni n Ṣaleḥi et autres rumeurs, Lḥaqiqa, ttnadin kan ad zzenzen iǧurnan-nsen i yiɣmisen akini. Donc, nnan-ak, ils causent des, ils ont des conséquences sur le club. Nnan-ak, yeɛni la déontologie des journalistes, l'éthique, ur ilaq ara ad d-sarun des entretiens fictifs n les joueurs. Voilà, donc, la direction se réserve le droit de citer dorénavant en justice les auteurs de ces faits gravissimes. Donc, akka d asawen, ma yella kra, ad ruḥen ar la justice akken ad carɛen wid yettawin lexbarat akini ur nṣeḥḥan akka, ur nṣeḥḥan ara, i d-ssinventin kra n wid ixeddmen di la presse akini, yettsemmin, lḥaqiqa ttsemmin iman-nsen les journalistes. Normalement, sur le plan éthique, ma yella yiwen yewwi-d une fausse information, iɛemmed fell-as, winna, il doit être sanctionné sur le plan éthique, anda iruḥ aǧurnan ɣur iruḥ ur t-qebblen ara, axaṭer yeskiddib, wakini anda yella le code déontologie, nekkni dagi i tmurt n Lezzayer, ur qbilen ara le code déontologique, ur bɣan ara ad t-appliquin, ur bɣan ara ad d-yali un conseil déontologie, d iǧurnanen, llan kra iǧurnanen wten lmeǧhud-nsen pour empêcher ad d-tili la carte de presse, anda kul yiwen ad d-ibin d acu-t, axaṭer llan aṭas i ixeddmen di la presse, mebla ma llan la presse, u d ayen i yessawaḍen, ketben d ayen sen-iɛeǧben deg iǧurnanen, umbeɛd ama diri, ama yelha, ama diri-t, ama d lekdeb, ama d ṣṣeḥ, sɛeddayen-t, lmuhim znuzuyen iǧurnanen, u ssekcamen-d iǧurnanen, llan kra ssekcamen-d la publicité. Donc, d wakini i d le problème i d-yellan. Donc, ass-agi, la JSK tenna-yawen, tenna-d barakat i leḥwayeǧ-akini, tenna-d belli ayakini ur teqbil ara. Ihi, aql-aɣ, akka wen-nniɣ, srid seg Tizi Wezzu, iḍelli d ass amenzu n Remḍan, ass-agi d wis sin, iɛedda akken iwata. Iḍelli deg yiḍ asehar ur yeqwa ara usehar dagi deg temdint n Tizi Wezzu, menɣir wid yerzan ẓẓullen di leǧwameɛ, wiyaḍ llan fetḥen, ur ftiḥen ara akk les magasins, balak à partir n wass-akini ad bdun ad tteftaḥen dagi di temdint n Tizi Wezzu, akken nwulef zik, aṭas i yettsehiren, ayma d 11, 12 n yiḍ, ruḥ akkin. U diɣenni mazal ur d-ffiɣen ara akka ahilen neɣ les programmes d'animation culturelle, nɛedda la maison de la culture, nufa tableau vide. Tableau vide, ass-akini, ṣṣbeḥit-akini mi ɛeddaɣ ɣer uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, dagi temdint n Tizi Wezzu, rziɣ ɣer dinna anda d-ttafficin les programmes, ufa ulac, balak ad d-yeffeɣ s yir ass-a, s yir tameddit-agi neɣ azekka, ma yella kra ad d-nawi fell-as, ad ken-id-nxebber. Ihi, ayen nniḍen, iḍelli newwi-d taqsiṭ n Maɛdnus, ass-akini tefra teqsiṭ n Maɛdnus, aṭas n Maɛdnus i d-ikecmen ɣer dakini, ɣer temdint n Tizi Wezzu, aṭas n Maɛdnus i d-importin. Alors, ass-akini, imahat, akka tettwalim srid dakini di temdint n Tizi Wezzu, tettwalim la circulation ur teqwa ara tameddit-akini, tettwalim daki d talemmast n temdint, rrif ujardin, centre-ville, akka tettwalim dakini. Ihi, ma tebɣam nettkemmil s kra n lexbarat dɣa, imi d-newwi ɣef Maɛdnus, ass-akini nerza ar win i ixeddmen dɣa Maɛdnus acḥal n lesnin ayakini, 45 lesnin ayakini i ixeddem Maɛdnus, winna i yellan rrif tewwurt le marché couvert n dakini temdint n Tizi Wezzu, Si Meḥmud, anda nesteqsa-t-id, ma tebɣam ad as-id-teslem, ɣef wamek i ixeddem, acḥal ayagi i ixeddem, yeḥka-aɣ-d taqsiṭ akini, Si Meḥmud, ma tebɣam ad as-id-nsel dakini, nesɛedda-yawen-id une vidéo-ines, ma tebɣam ad as-id-teslem i Si Meḥmud, atan ad taweḍ ɣur-s. Si Meḥmud, waqila ikcem-d dakini, il y a un double son i d-ikecmen. Surfet-iyi kan, c'est un reportage i d-newwi n Si Meḥmud, ad s-id-teslem ma tebɣam ar daki. Voilà. Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-taɣem leḥcic, maɛdnus d wayen nniḍen zeddigen, ad terzum mebla ccek ɣer umkan-akini deg umarci couvert n temdint, anda Si Meḥmud n Tizi Uzzu, acḥal n lesnin ayakini tura, ɛeddan 40 n lesnin ayakini i ixeddem di leḥcic-akini. Nesteqsa-yawen-t-id, ad d-iǧaweb, ad d-yini amek i d-yella akked lḥirfa-yaki-ines, ad s-id-nsel. A Si Meḥmud, lɛeslama-k. Lɛeslama-k, yerḥem waldik. Ini-aɣ-d kan, acḥal ayagi i txeddmeḍ? Ɣur-i 45 sna di dduman-agi, di leḥcic-agi. Xedmeɣ yiwen i d-yesḥefḍen lxedma-agi n leḥcic. Yiwen i t-yesḥefḍen, tura yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yemla-yi-d, qqaren-as Sliman Iratni n Tizi Uzzu. Uɣaleɣ-d ṭṭfeɣ le monopole-agi n leḥcic n Tizi Uzzu. Ɣur-i ça va, nɛac, lḥemdullah. Ur nesɛi ara mliḥ, mais nɛac. Lḥemdullah. Ɣur-i les clients, ttawin ɣur-i akk les clients dagi, ttawin kullec. Ansa d-ttawiḍ? Si Larebɛa Bni Musa. Ɣur-i dinna, di Larebɛa Bni Musa, ar yiwen qqaren-as la famille Lmisrawi di Blida. Daymen ɣur-s garantie, leḥcic-is, s la sonde n waman, kullec. Kullec ines, kullec ines. Naɛam, ih. Hada ma kan. Yesselmek. Akka ttazen ɣur-neɣ lɣaci, lḥemdulillah. Ncallah, amin. Amin. Voilà, donc, reportage-agi, deg umkan, tzemrem ad twalim di Facebook, ad twalim, c'est un reportage, c'est un court reportage kan akka d amecṭuḥ, nɛedda-d syenna, nesteqsa-t ɣef Maɛdnus, yenna-d Maɛdnus ass-akini yeqwa dakini di temdint n Tizi Uzzu, meɛna ileḥḥu aṭas, yenna-d ileḥḥu aṭas, yelḥa aṭas, axaṭer, akken teẓram, Remḍan d ass n ccerba, qwa ccerba, voilà. Ihi akkagi, ma tebɣam, Nassim, ahat ad nɛeddit ɣer lexbarat nniḍen, sya u sya i d-nḥawec ass-akini, llan kra n lexbarat, ahat tamezwarut, tella-d yiwet la marche dakini di temdint n Tizi Uzzu, les étudiants, akken teẓram, les étudiants lḥan ass-akini di Lezzayer, u lḥan dakini di Tizi Uzzu, xas akken nwala-d ur qwan ara ass-akini, rzan bla ccek ɣer Lezzayer, akken ad d-kkin di la marche akini, tteswira-agi d-newwi, newwi-tt-id sɣur Radio Tizi Uzzu, i tt-id-diffuzin, yeṭṭef-itt-id Mass Ɛli Ɛebri, d yiwen uneɣmas n Radio n Tizi Uzzu, akka d tteswira-yakini i d-diffuzi dakini. Ad nuɣal ɣer téléphérique iḍelli, seyyan-t dakini di temdint n Tizi Uzzu, seyyan, c'est technique, les cabines, akka tettwalim rrif akya, la station finale i la gare n Buɣinun, akka d-yufeg dakini, iɛedda-d sufella l'autoroute-nni. Donc, bla ccek, akka kra aggur neɣ sin, ncallah, ad yefteḥ, ad yefaciliti le déplacement i lɣaci i d-yettawḍen ladɣa ɣer la gare neɣ yettruḥun ɣer la gare n Buɣinun. Voilà. Azekka, ma yebɣa Rebbi, ad sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Uzzu ad yefteḥ tiwwura-ines i lmend n Remḍan-agi, ad yexdem yiwen wass tiwwura ifetḥen, anda yezmer yiwen ad yerzu, ad yewxem, ad iqis la tension artérielle-ines, ad yesɛeddi petit test dinna, ad yexdem une glycémie capillaire, ad ixẓer, ad iɣelli, yezmer ad yaf imejjayen dinna, neɣ ṭṭebba dinna, ara s-d-ifken les conseils, les orientations, amek ara yexdem, amek ara idawi. Ihi, ayakini merra ad yebdu azekka ɣef 9:30 n tṣebḥit, ma tebɣam, win yebɣan ad yerzu ar dinna. Ass-akini newwi-d asali-akini, d akini d Mass Ɛmer Azwawi. Mass Ɛmer Azwawi d yiwen umjahed aqdim, yella secrétaire du PC, du poste de commandement n la wilaya 3 historique, ɣer tama n Muḥend Welḥaǧ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ihi yessufeɣ-d ass-akini awal belli atan yettheggi ad d-teffeɣ tektubt-ines tis rebɛa, anda ad d-yawi ɣef umezruy, ad d-yawi diɣenni uya ɣef lḥala n ddunit tura ar wanda tewweḍ, imi k-yenna, isemma-yas l'indépendance de l'Algérie, déboires, voilà, surfet-iyi kan, yekcem-aɣ-d ṣṣut dagini. Donc ad d-yessufeɣ taktubt-akini akka kra n wussan, Mass Ɛmer Azwawi, yessufeɣ-d yakan tiktubin ɣef l'opération Jumelles, anda il y a des documents, c'est vraiment, c'est des ouvrages documentés, malheureusement ur sen-uqimen ara, ur d-telli ara fell-asen une grande campagne, d lɛali ad ten-ɣren, ad ɣren tiktiwin-ines i d-yessufeɣ ɣef umezruy n tmurt n Lezzayer, imi llan des documents deg-s, balak ur ten-tettafeḍ ara anda nniḍen. Donc isemma-yas i tektubt-agi taneggarut, La guerre d'Algérie et ses déboires. Donc, il annonce qu'on y trouve de la trahison au sein de la révolution de novembre à la confiscation de la révolution. Yenna-d, il dédie, neɣ yehda-d taktubt-agi taneggarut i ccɛeb n Lezzayer, imi t-yettwali ixeddem tagrawla n uzmumeg neɣ la révolution du sourire, akken semman kra, bac ad d-irécupérer l'indépendance-ines. Ad tini kan félicitations i Mass Ɛmer Azwawi i d-yessufɣen, wala ara d-yessufɣen taktubt-agi tis tlata ɣef umezruy, neɣ adlis-agi aneggaru ɣef umezruy n tmurt n Lezzayer. Voilà, wa t-iɛin Rebbi, ncallah ad d-issufeɣ mazal ar zdat, wa ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. I d wakini i d le point n wass-akini de l'information, le point de l'information. Wwiɣ-awen-t-id, balak ẓriɣ ara ma nqul ɣer la JSK atan tettheggi, tettwalim dakini d les couples n la JSK. Tzemrem ad d-tessiwlem tura ɣer 07 72 88 88. Ttwaliɣ llan wid d-ikecmen di le forum Top Chat, walaɣ Musul yenna-d azul a Dda Muḥ, ṣaḥa Remḍan-ik, ula kečči ṣaḥa Remḍan-ik. Walaɣ Aqbayli 06 15 yenna-d quel niveau. Wow, Maɛdnus, eh ben, ad nqeṣṣer ciṭuḥ neɣ ala? Ya Aqbayli 06 15. Bon, Lḥaǧ Ɛmer yenna-d bonsoir ɛlikum, bonsoir a Lḥaǧ Ɛmer. Tanemmirt-nwen imi d-ikkalem yid-neɣ, xedmet le point d'information, ma tebɣam ad d-tessiwlem, anǧ micro ouvert, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tawim ɣef kra, ma tebɣam ad d-teḥkum amek yetteddu Remḍan dinna ɣur-wen, anda ma tellam, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken srid seg Tizi Uzzu. Yiwet tedwilt iwumi tsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tilufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Uzzu. Yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic Imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Ad nuɣal kan ar temlilit n la JSK ara d-yilin ass n ssebt di Qsenṭina, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ tameddit-akini yiwen usali neɣ yiwen lexbar, iqqar-d akken belli timlilit-akini ad d-tili mačči ɣef 4 n tmeddit, meɛna ɣef 10 d uzgen n yiḍ n wass n 11 mayu di Qsenṭina, donc stade Ḥemlawi, anda timlilit JSK ad temlil akked Qsenṭina deg umkan di stade-akini, anda neḍmeɛ belli la JSK ad d-tawi les trois points akken ma ad teqqim di tazzla ɣer le championnat, ɣer le titre. Voilà, d ayen nettmenni, ɛla kulli ḥal, nettmenni, ncallah, ad d-yeḍru. Voilà, bon courage pour la JSK. Ihi nettkemmil lmusiqa d wayen nniḍen, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ar 07 72 13 88 88, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK neɣ ɣef wayen nniḍen, aql-aɣ yid-wen dakini. Tanemmirt, asawaḍ, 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 ɣur-wen akka wen-qqareɣ dakini di Tizi Uzzu, srid seg Tizi Uzzu. Surfet-aɣ kan, ttilin-d tikkelt ar tayeḍ des problèmes techniques, akkagi, bah, nxeddem avec des moyens techniques, yeɛni rudimentaires. L'essentiel, nekkni ad nessiweḍ ad d-nuqem, ad nessiweḍ ad nesɛeddi ahil-nneɣ neɣ lprogram-nneɣ. Dagi tettwalim-d, ad t-id-fekreɣ kan wid ur yessinen ara, ahat yessif akkenni, 3W, surfet-iyi, waqila ṣṣut ǧǧiɣ-t akkenni. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ihi, site internet akkenni, toutizi.com, ma tebɣam ad d-terzum, ad tettwalim, d yiwen n site i d-nesdukul akkit isallen-nneɣ nekkni, www.toutizi.com, akka t-id-tettwalim. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad tafem les informations i d-nettak akkit ɣef la JSK, ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef tmurt n Lezzayer, les annonces u kul ḥaǧa. Tzemrem ad terzum ɣer le site akk ur tettut ara, toutizi.com. Ihi, akkagi, nniɣ-awen-id kan akka kra n ddqayeq uqbel aya, nniɣ-awen-id timlilit ara d-yilin ass n ssebt gar Qsenṭina CSC akked la JSK, ad d-tili i taggara, mačči ɣef 4 tmeddit, ad d-tili ɣef 10 d uzgen n yiḍ, à huis clos, ur ḥeddren ara imferrǧen, ad ḥedren kan les officiels, voilà. Donc, ad d-iniɣ belli nettmenni la JSK ad d-terbeḥ, ad d-tawi tlata les points timlilit akkenni, voilà, donc, asiweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen, ad d-nawit, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad nernut akka kra n ddqayeq, wa neḥbes srid akini. Tanemmirt. Ihi akka d-tettwalim, ad nɛeddi ar temseḍsit, ar temseḍsit i d-ittuɣalen kul Remḍan, imi ara d-uɣal Remḍan, imi ara d-iqerreb lɛid, tettuɣal-d yiwet temseḍsit dagi di tmurt n Leqbayel, ur ẓriɣ ama tessnem-tt akkit, d yiwet i d-yeqqaren akkenni, akken teẓram, nekni mi ara d-yaweḍ Remḍan neɣ ad d-yaweḍ lɛid, ilaq ad nxeẓret aggur ma ilul neɣ ur ilul ara. Donc, ma ilul neɣ ur ilul ara, ilaq ad nwalit, ixaṭer d ssunna, d ssunna i d-yedda wayakini, ssunna, ssunna ilaq ad tt-netbeɛ, ilaq wid ur yeẓran ara imahat, ssunna ilaq ad tt-netbeɛ akken ad netbeɛ ddin merra. Ihi, nnan-ak i tmurt n Leqbayel tella yiwet n taddart, imi ara d-taweḍ akkagi, imi ara d-taweḍ ad walin aggur amek, nutni snulfan-d, nnan-ak ttruḥun ar yiwet n tqerruyt deg udrar akkagi, ad ruḥen ar dinna, ad dduklen ar dinna akkit, ad ɣren, ad ɣren, ma yella ad uẓumen neɣ ur ttuẓumen ara. Donc, akka xeddmen dima. Yettceggiɛen les messages. Alors, nniɣ-awen, ttruḥun ar yiwet n tqerruyt anda ad ssiwlen ma ad uẓumen neɣ ur ttuẓumen ara. Ma d-yeffiɣ. Donc, nniɣ-awen ttruḥun ar dinna. Yak ad ruḥen ar dinna, ad ɣren. Imi ara ad xeẓren yiwen yesɛan ṣṣut mliḥ, ad iɣer, ama d lɛid, ama d lɛid, ma d Remḍan, ma nuẓum neɣ ur nettuẓum ara azekka-nni. Donc, ad iɣer winna, ad s-yini, wa Sidi Ḥend u Winnat, ad nuẓum neɣ ur nettuẓum ara? Nnan-ak yettuɣal-d ṣṣut, yettarra-d udrar. Adrar-nni ad d-yerr, ad d-yerr, ur nettuẓum ara. Axaṭer sellen kan winna ur nettuẓum ara, d win i d aneggaru mi ara d-yuɣal ṣṣut, akken teẓram ṣṣut mi ara d-yuɣal deg udrar, ṣṣut ad d-yuɣal l'écho, l'écho-nni sellen kan winna ur nettuẓum ara, dɣa ad ččen, ad rnun ass-nni, mbeɛd ad uẓumen. Ɛla kulli ḥal, i tmurt-nneɣ, akken teẓram, i tmurt n Leqbayel, ttuẓumen lketra, armi d melmi kan i d-ffɣen kra, bɣan ad ččen ɛinani, wama zik, akken yella respect gar yimdanen, kul yiwen yettrespekti wayeḍ, xas yiwen ur yumin ara, neɣ ur yedda ara d ddin, neɣ il n'est pas pratiquant, neɣ ur yezmir ara, ayennat, donc, yella le respect, yella le respect, kul yiwen ad irespekti wayeḍ, bac akkenni ad ddunt tlufa akken iwata. Ihi, ɣef wayakkenni ttuẓumen yimdanen, llan wid i t-isetten, mi setten s tuffra, u diɣenni imi ara t-ččen, llan wid yesɛan ssebba, wa d amuḍin, wa d, kul yiwen d acu le problème-ines, akka, setti-t, xas yeɛni nekni ddin n lislam yenna-d, yefteḥ-d akk tiwwura, yeɛni wid ur yeẓran ara imahat, yefteḥ-d akk tiwwura. Ula d win ur s-yezmiren ara, akka ur s-yezmir ara, akka, psychiquement ur s-yezmir ara, isemmeḥ-as Rebbi bac ad t-yečč, ya meɛna ilaq ad irempli kra n les conditions anda ad yewqem, amek i s-qqaren, ad ixelleṣ lfaḍur, yiwen d ameɣbun, aṭas, llant les conditions, win, akken yebɣu yili lḥal, win ara yessafren ad iruḥ ad ivoyaji neɣ plus de 85 kilomètres waqila, qqaren-ak yella leɛtab, yezmer diɣenni ad yečč Remḍan. Wama tura wid yuḍnen akkagi, yuḍen sskeṛ, yuḍen aṭas n leḥwayeǧ anda ur s-ittizmir ara, ilaq ad ittessu ddwawi neɣ ad ikkat ddwawi, winna diɣenni ilaq ad t-yečč, axaṭer ma ulac ad d-yawi lmaḍerra iman-is. Ɛla kulli ḥal, akken yebɣu yili lḥal, Remḍan iferḍ-it-id fell-aneɣ Rebbi bac ad t-nuẓum, ad t-nuẓum i lfayda-nneɣ, axaṭer yesɛa lfayda aṭas. Remḍan, mi ara t-yuẓum yiwen, ad iḥuss iman-is d afessas, ad d-irécupérer, ad ibeddel le rythme-nni, mkul ass ccaya, mkul ass ccaya, surtout tura lmakla-agi, fast food akini, sebleɛ kan, sebleɛ kan, sebleɛ kan. Donc, il remet en cause leḥwayeǧ-akini, d ayen ifi d lɛali-t, d lɛali-t scientifiquement kan, mačči religieusement, wama tura ddin, yumer-aɣ-id Rebbi, ilaq ad t-netbeɛ. Wid yumnen, wid ur yuminen ara, winna d ccɣel-nsen, yenna-t-id Rebbi deg wawal-is, wi bɣan ad yamen, yamen, wi bɣan ad yamen, awer yamen, akken qqaren nekkni sɣur-neɣ s Leqbayel. Ihi, d wakini i d ayennat, i d ṣṣeḥ, yeɛni, wid yesmeḥsisen, yeɛni, wid d-ifettun deg ddin, ad d-afen tiwwura n lɛali, win yebɣan ad yuẓum neɣ ur yettuẓum ara, kul yiwen d acu d lḥala-s, d acu wi yumnen ilaq ad t-yuẓum, ilaq ad ixdem lmeǧhud-is bac ad t-yuẓum. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ diɣenni llan kra bɣan ad fetḥen les restaurants, bɣan ad pusin waḥed n 4 snin akin ineggura, daymen yettili-d wayakini, ilaq ad fetḥen les restaurants, ilaq ad uqmen akka. Malheureusement pour eux, akken qqaren akkenni, ulac restaurant ara ifetḥen, ulac restaurant ara ifetḥen à perte. Ad yefteḥ i rebɛa, xemsa yemdanen yessetten Remḍan, d acu lfayda i yesɛa? Ula d tameddit ur fettḥen ara, ur fettḥen ara, d ayen i d-yewwin imdanen, lmumnin, ur ttɛawan ddewla, les restaurants akken ṛṛeḥma, anda ladɣa ixeddamen yettɛicen weḥd-nsen, wid imsebriden, mi ara d-ɛeddin tameddit, ulac anda ara yeffeɣ restaurant, ɣelqen akk la majorité, ttruḥun ɣer les restaurants-agi ṛṛeḥma i d-yennulfan tineggura-agi-nni, anda zemren ad feḍren, zemren ad ččen. Ihi, mbeɛd mi ara yaddan ccix, ɛla kulli ḥal, akken nekkni, ladan ilaq arma yaddan ccix, xas akken diɣen nnulfant-d kra n leɛwayed, ula i leǧwameɛ, iḥafiḍ, yesṭer, daxel leǧwameɛ, d leɛǧayeb, uqbel ad yaddan ccix, llan kra setten. Ad twehmeḍ, ad twehmeḍ d acu-t lqum-agi, yernu wikni d lmumnin. Nutni, ma yewweḍ kan, iwala iɣerreb yiṭij, yezmer ad yečč. Ur yezmir ad yernu kra n les secondes arma yuddan ccix, bac d ccix d winna ara d-ifken, am ticki ad d-yeftu, ččet, ččet, d nekki, d netta i, axaṭer ur tezmireḍ ad tebduḍ taẓallit ma ur iqebbel ara ccix bac ad yeẓẓal. Amek lmakla ad teččeḍ mebla ma yenna-d ccix d lweqt ad teččem. Donc, ula i leǧwameɛ ḍerrunt-d tikini, iḥafiḍ yesṭer, anda llan wid yetteffɣen ɣef ubrid, ad d-ihdu Rebbi ar ubrid lxir, d wakini bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka ɣef Remḍan, xas nekkini je suis pas religieux, aql-i am kunwi merra, d acu nesmeḥsis, d acu i d-qqaren lmacayix-nneɣ, netteddu deg ubrid-nsen, deg ubrid i d-qqaren, tant qqaren-d ayen ibanen yeṣleḥ yuqem, netteddu yid-sen, ma d wid akken i d-yesnulfuyen diɣenni, llan kra snulfuyen-d, wid akk ur ten-nettabaɛ ara, ur ilaq ara ad ten-netbeɛ. Qqareɣ-t-id nekkini, Rebbi ad iyi-isemmeḥ, qqleɣ i leɛwacer, qqareɣ-asen nekkni s Leqbayel, ma numen s kac ḥaǧa, nettaǧǧa-tt akken d tazedgant, ur tt-nettbeddil ara. Ad teqqim leqrun u leqrun akken ara teqqim. Ɣef waya, nniɣ-as nekkni, ddin n Lislam asmi d-yekcem ar dakini, akken yeɛǧeb i ṭṭayfa, yeɛǧeb i lɣaci, kecmen deg-s, bnan leǧwameɛ, ɛebbden, ttaggaden Rebbi, ǧǧan-t akken d azedgan, akken d-yewweḍ zik i yeqqim. Am tineggura-yakini, tineggura-yakini, llan wid i d-isnulfuyen, ɛla ɣef wayakini, aṭas n Leqbayel-nneɣ ur qebblen ara yakini, u sɛan lḥeqq, axaṭer asnulfu-yakini, tineggura-yakini, iseggasen-agi ineggura, ur ten-qbil ara. Yeqqel, effectivement, d ayen imi qqaren l'extrémisme, yella l'extrémisme, xas yella wayen d lḥeqq diɣenni, xaṭer tella Tamusni tetteddu, yezmer lḥal llant, tella tmusni zik ur d-tewwiḍ ara ar dagi, tura tewweḍ-d. Akka am tura, le principe-agi n démocratie akkit, akka tettwalim, tura i d-ssawḍen, ami tura i ttissin d acu d les droits de l'homme, d acu d, yella ssnen imezwura-nneɣ d acu d les droits de l'homme zik, ur ssinen ara. Iḥekm-iten wi yebɣun, iḥekm-iten, ulac question n droits de l'homme. Tura ttawḍent-d, donc, aṭas tektiwin neɣ les idées, tura i d-ttawḍent merra, ama di tmusni générale, ama di ddin, ula di ddin, llant leḥwayeǧ i ahat ur tent-nessin ara par rapport ar zik, ilaq ad tent-nissin, voilà, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-agi-ni. Azul a Takfarinat. Ala, ɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ? Ça va? Cwiya fell-awen. Aql-aɣ cwiya, cwiya. Déjà mi ken-nettwali akkagi, c'est bon. Ça nous encourage. Ad nettraǧu lmatch-nni, nesteɛfa ciṭuḥ. Aql-aɣ stressé cwiya, Dda Muḥend. Wallah. Ayen? Xaṭer win i d ṣṣeḥ. Win i d ṣṣeḥ, lmatch-nni, Oui, oui, oui. Siyasi d ṣṣeḥ. Ayen atan ad iɛeddi à huis clos, hein? Wala tcetbeḍ à huis clos waqila. Naɛam? La, tura tcetbeḍ waqila à huis clos, naɛam, match-nni. À huis clos, ya, c'est à huis clos. Smeḥ-iyi kan ad qeɛdeɣ ana takini. Oh. Truḥ l'image waqila. Truḥ l'image, ad tt-id-rreɣ. Ḥerrek dakini. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Truḥ-iyi. Truḥ-iyi l'image. Nniɣ-ak-id, c'est à huis clos, normalement, tura ay rnu ɛawden l'horaire. L'horaire ɛawden-t, la, ruḥent l'image akk d waqila. Ruḥent les caméras. Allô? Allô? Les histoires, ça. Ouais. Nniɣ-ak-id, ruḥent, ɛawden l'horaire, ad xedmen, amek i s-qqaren, waqila 22h30, le match-nni ara yili. Donc, anda ur ṣḥur, ihi. Ah, voilà, mbeɛd ṣṣḥur, voilà. Voilà. D'accord. Sya ad d-rreɣ l'image-inek, tura ad iyi-d-tuɣal. Ah, ya tuɣal-d, aya, lḥemdullah. Voilà. Mais c'est bloqué, hein. Mais est-ce que c'est un avantage pour la JSK? Ah, c'est pas un avantage pour la JSK, mais acu d-yenna l'entraîneur, acu d-yenna le président? Wallah, ma ẓriɣ. Ma ẓriɣ ara. Normalement, nutni ils protestent. Qqaren-ak nekkni mada bina, ma nexdem un programme, ilaq ad yeqqim akkenni. Ma nemsefham pour, par exemple, le match ad d-yili ass flan, ilaq ad yeqqim ass flan. Il n'y a pas de raison ad ibeddel. Voilà. Mi nutni ttbeddilen, tikkelt ar tayeḍ ad beddlen. Voilà. Je suis embêté, je suis embêté à Takfarinas. Aywa, tettruḥ l'image-inek, sual, ça va, tura teqqel-d bien. Voilà. Alors, nniɣ-ak-id, chaque fois ttbeddilen, xeddmen akkagi, ttbeddilen la programmation. Atan nnan-ak diɣen ad tt-rren à 22h30 à huis clos. Est-ce que ça avantage la JSK? Généralement, Franck Dumas, wallah, ar t-yettɣiḍ lḥal. Yeqqar-ak nekkini, parce que se préparer en fonction i lweqt ara yelɛeb. Voilà. Non, mais à chaque fois, quand la JSK revient, ils essaient de la casser. C'est le problème de moi. Voilà, ouais. À chaque fois, quand la JSK, elle essaye de faire des bons résultats, elle s'arrête. Ouais. C'est ça qu'ils ont fait depuis l'entame du championnat. Ur ẓriɣ ara d acu, ẓer d acu nekk d acu i ugadeɣ. Ẓer d acu i ugadeɣ. Ugadeɣ ad d-snulfuy kra pour l'USMA. Yezmer, acu iɛemel Rebbi, tamurt-nni, amek? Wallah, ar ugadeɣ ad d-snulfuy kra. Ad d-snulfun kac ḥaǧa, imaginons ad yekker kac ḥaǧa deg ṣṣwab. Ma tḍelmeḍ awal i d-tenniḍ tikkelt-nni. Ha? Awal i d-tenniḍ tikkelt-nni, ur teḍlimeḍ ara mi d-tenniḍ, ukni ad la Coupe d'Afrique. Ad nlɛeb le maintien, ad nlɛeb la Coupe d'Afrique. Eh, bien sûr. Oui, oui. Ma classe, tikkelt-agi ma classe deuxième, newwi championnat. La prochaine fois, la Coupe d'Afrique, ad tt-nerbeḥ. Ad nlɛeb kan le championnat, nlɛeb le maintien. Changer la programmation, changer la programmation, ma bɣan ad, voilà. Ad xedmen. Voilà, c'est ce que j'ai pensé, nekkini, nniɣ-as amer d lebɣi, amer d lebɣi, la JSK ad tleɛɛeb, ad tqualifier abrid akkin bac ad tleɛɛeb la Coupe d'Afrique, quelle que soit n'importe la coupe i bɣan. Umbeɛd, umbeɛd ur s-ttserriḥ ara, ad tleɛɛeb kan ɣef la Coupe d'Afrique. Ma d dakini i Lezzayer, daki i Lezzayer ad tleɛɛeb kan pour le maintien. Axaṭer win yettawin la Coupe d'Afrique, il est qualifié d'office. Yak akka. Akka, a Dda Muḥ. Nekkini, je suis d'accord yid-k. Xas ini-as, xas, il faut la proposer, tagi. Voilà. Umbeɛd nekkni dakini, ma iɛǧeb-asen, daymen, daymen le maintien u xlaṣ, le maintien. Mais la Coupe d'Afrique, daymen ad tt-id-nettawi. Voilà, sinon, nettekki yid-wen kan à peu près. As-tini nettekki yid-wen, mais à peu près. Ad qqaren Waɛraben, المهم المشاركة. Voilà. Ah ouais. D awal lɛali a Takfarinas. Axaṭer, Dda Muḥend, ttfaqen-tt bezzaf, pétrole. Oui. Ma ṭṭfen ɛinani, d dayen. Oui, oui. Ma ṭṭfen ɛinani, ad d-ini, ad d-ini, ad d-ini, ur ken-neḥwaǧ ara, c'est bon. Mɛa kiki toujours, ad tkasi la JSK jusqu'à quand? Ay, atan zeɛma, akkagi tura, qqaren-ak, zeɛma ad leɛbent akk les équipes à 16 heures. Atan diɣen i beddlen la programmation. Non, mais c'est pas normal. Ouais, c'est même le président, il n'a pas assisté à la, il n'a pas assisté. Quand même, c'est pas une, c'est la seule. C'est quoi ça? Qu'est-ce qu'il cherche là? Ur twalaḍ ara tamsalt yeḍran di Cclef? Tamsalt yeḍran di Cclef. Anda l'ASSO Cclef, nnan-ak, il y a eu envahissement de terrain. Oh, diɣenni, l'envahissement de terrain, yernu l'arbitre, il n'a pas sifflé la partie. C'est-à-dire, ils n'ont pas repris la partie. Il a sifflé la fin de la partie, mais kan akka. Eh ben, alors que normalement, ayenni, tiyi, Tlemsan, tiyi ad terbeḥ, ad terbeḥ la rencontre-nni, c'est-à-dire, ils vont sanctionner l'ASSO Cclef. Voilà. Ass-agi yeffeɣ-d belli ziɣen i kul yiwen lqanun-is, ixeddem akken s-yeɛǧeb. Voilà. Ah. Ouais. Voilà. Ma tebɛeḍ l'histoire neɣ xaṭi? Ad tesleḍ? Tselleḍ? Ay tesla mliḥ, ay tesla mliḥ, oui, ay tesla mliḥ. Très bien, voilà. Acu ara d-tiniḍ nniḍen ɣef Remḍan akini? Acu wen-d-nniɣ, nekkini wen-d-nniɣ, ṣaḥa Remḍan, win yuẓamen, ṣaḥa Remḍan-is, win i t-iǧǧan ṣaḥa taɛebbuḍt-is, kul yiwen, acu wen-d-nniɣ. Ṣaḥa fṭurkum. Ur tesɛiḍ ara kan la blague ɣef Remḍan? La blague ɣef Remḍan, ur tesɛiḍ ara kan yiwet? Tḍul lɣerba, a Dda Muḥend, 20 sna asmi d-neffeɣ, dayen. Ḥku-yaɣ-d ḥedd les blagues. Ilaq ad d-heggiɣ, a Dda Muḥend. Ah, ilaq ad d-heggiɣ. Voilà. Je suis au boulot. Aql-i xedmeɣ, alors juste, ssawleɣ fell-awen. Eh ben, merḥba yes-k, tanemmirt-ik. Le dernier mot ad d-iniɣ, bon courage pour la JSK. Merci. Ini-as i warrac-nneɣ ad ruḥen kan s ttawil, xaṭer waqila ɣur-sen aneggaru-agi ma d-kkren, sɣur-neɣ tid yuran, waqila fell-aɣ i d-gemmnen. Oui, oui. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Surtout les supporters, contre l'USMA, donc, ḥadren iman-nsen. Oui. Et puis, akka, tanemmirt-nwen, ǧǧiw lehna. Tanemmirt-ik. Sir Bossigi. Allez, ṣaḥit. Aya, bslama a Takfarinas. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa fṭur-k a Dda Muḥend. Ṣaḥa fṭur-k ula d keččini. Aya, bqaw ɛla xir. Ṣaḥa. Tanemmirt, ṣaḥit. Merci, merci mi d-tsawleḍ. Takfarinas si Montréal i ɣ-d-isawlen, tanemmirt-ik, Takfarinas, voilà. Donc, ad taweḍ ɣur-wen, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tsiwlem, mazal cwiya lḥal, ad nernu akka 5 dqayeq neɣ ad taweḍ 7, umbeɛd ad nessalit leqdic-nneɣ n wass-akini, ur ẓriɣ ma yessawel-d wabɛaḍ nniḍen ass-akini. Ulac wi d-issawlen. Takfarinas, Takfarinas kan i d-issawlen. Yella wi d-issawlen nniḍen. Appel manqué iḍelli. Iḍelli wiyaḍ i d-issawlen. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal-aɣ akka arma d 7. Iɛedda. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, imi d-teqqimem yid-neɣ, llan wid d-yeqqimen, llan wid d-ikecmen ttruḥun, llan wid d-yettwalin kan, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, imi d-teqqimem yid-neɣ. Akka ttwaliɣ i 13 yid-wen, Allah ibarek. Neḍmeɛ ar zdat ad teqwa ṛṛeḥma, ad teqwa ṛṛeḥma-nneɣ dakini, anda ad d-nettawit ɣef wayen tebɣam, mačči kan addal neɣ tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK, ad d-nettawi ɣef wayen nniḍen, ɣef wayen ɣ-iceɣben dakini, ama d lkumirs, ama wid yebɣan ad d-kkin s les reportages, ula d nutni zemren ad aɣ-d-ceyyɛen ttṣawer, ad aɣ-d-rnun les vidéos, mi ara ad tent-nesɛeddi di Kabylie News Télévision, akken diɣenni tzemrem ad d-tekkim s isallen, tzemrem ad aɣ-d-tceyyɛem isallen, ad ten-id-nesɛeddi le site-akini, toutizi.com, u ad ten-id-nadder dakini bla, sans problème. Donc, dagi, c'est une opportunité, c'est un média indépendant i xeddmeɣ. Acu ara wen-d-iniɣ, nekkni tura nleḥḥu s ttawil-nneɣ kan, s ttawil, kecmen-aɣ-id kra n les rentrées akkagi sɣur YouTube, keččmen-aɣ-d kra n yidrimen, i s nettqabal tilufa, les abonnements, la documentation, d wayen nniḍen. Tzemrem ad d-tɛiwnem leqdic-agi-nni avec un mandat, wakken yenna-yi-t-id Murad, yenna-d ilaq ad d-tegreḍ tiɣri, bac ma yebɣa yiwen ad d-iɛiwen, ad iɛiwen le site-agi-nni, ad iɛiwen diɣen la chaîne web-agi-nni s les dons, anda tzemrem ad d-tefkem un don, 10 euros, 20 euros, berra, ma tceyyɛem par Western Union, dagi di tmurt, un mandat CCP, numéro CCP, ad tafem le site-agi, ad tafem akk les données dagi, akk daɣen ad tafem la chaîne Kabyle News Télévision, tzemrem ad d-tɛiwnem akkagi, bac ad navancer ar zdat, nezmer ma kecmen-d kra idrimen sɣur-wen, nezmer ad sen-nexdem ttawil anda ad nengaji yid-neɣ un journaliste neɣ sin, ma qwan ciṭuḥ n yidrimen, anda ad wen-d-nettawi, ad wen-nettorganizi plus davantage leḥwayeǧ ɣef teɣzi n wass, mačči kan akka tameddit, nezmer ad nettorganizi tidwiyin deg wass, akkagi, avec tout le monde. Tura nxeddem-it gratuitement, y a pas de problème, ad t-nkemmel akka gratuitement, s les fonds-nneɣ, mais ar zdat tzemrem ad d-tɛiwnem ma tebɣam, ad d-tɛiwnem anda ma tellam, leqdic-agi. Donc, les dons, c'est un appel aux dons, ma tzemrem ad d-tɛiwnem, ad t-id-ɛiwdeɣ. Wakken ihi, parce que mbeɛd ad xedmeɣ, c'est un enregistrement, ad d-iɛeddi mbeɛd di YouTube régulièrement. Donc, bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri, neɣ je vais faire un appel aux dons pour aider la chaîne web-agi-nni, Kabylie News Télévision, bac ad nconstituer une équipe, une petite équipe de journalistes qui va organiser des rencontres, des rencontres avec tous les sujets, surtout ayen yeɛnan idles, neɣ la culture, la société, ladɣa inaẓuren, ad nettemlil d inaẓuren, anda ad nxeddem un travail indépendant, d acu neḥwaǧ ttawilat, akka, des dons par CCP, ad d-tafem mbeɛd dagini, ad d-tafem d acu n numéro n CCP, ɣur ad d-tefkem un don, quel que soit ayen tenwam, u diɣenni tzemrem i tmura n berra ad tceyyɛem un don par Western Union ɣer, à l'ordre de, ad d-tafem, ula d winna ad t-id-tafem mbeɛd mi ara ifak lmessage-agi-nni, ad ɛiwdeɣ ad t-enregistrer, ad awen-d-xedmeɣ akk toutes les données nécessaires anda tzemrem ad d-tɛiwnem s les dons. Ad d-iniɣ kan belli la presse indépendante i tmura n berra, i tmura irebḥen, akken qqaren, ttɛawanen-tt wid tt-ittnezzihen, wid i yeɣɣaren les articles n Monde Diplomatique, ad wen-id-fkeɣ kan l'exemple Monde Diplomatique, yesɛan un site uniquement pour recueillir des dons. Ad txedmeḍ akka s PayPal neɣ s, ad txedmeḍ des dons. Akken diɣenni ad truḥeḍ ɣer Mediapart, bac akken ad texdem de façon indépendante, wa tettqabel iɣeblan-is, ladɣa yeɛnan les impôts, et cetera, dinna di Fransa, ɛawnen-ten-id yimdanen bac sellken iman-nsen, bac ad qqimen, ils sont libres, ils vont faire un travail indépendant, un travail libre. Ihi d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, c'est un appel aux dons, c'est un appel à votre générosité, bac ad d-tɛiwnem tadwilt-agi-nneɣ, leqdic-agi-nneɣ di Kabylie News Télévision, anda nezmer diɣenni ad nfinansi l'activité-nneɣ, ad nleḥḥu anda yella kra, ad t-id-nṣewwer, ad wen-t-id-nawi, ad t-id-twalim dagi di Kabylie News Télévision. Ihi d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, merci d'avance ma tɛawnem-d Kabylie News Télévision. Akka ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi-nni, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.